Һаумыһығыҙ, кескәй балалар! Бөгөн мин һеҙгә Тауыҡ, сысҡан, ҡор тигән әкиәт уҡыйым. Тауыҡ, сысҡан, ҡор бергә йәшәй башлағандар. Бер ваҡыт тауыҡ арпа бөртөгө табып алған да ҡытҡылдап уҡ ебәргән. Арпа таптым, арпа! Уны он итеп тартырға кәрәк. Арпаны тирмәнгә кем алып бара тигән. Мин бармайым тигән сысҡан. Мин дә бармайым тигән ҡор. Ни эшләргә? Тауыҡ тирмәнгә үҙе киткән. Онды кем алып ҡайта? тип һораған тауыҡ. Мин алып ҡайтмайым тигән сысҡан. Мин дә алып ҡайтмайым тигән ҡор. Тауыҡ онды өйгә үҙе алып ҡайтҡан. Икмәкте кем баҫа тип һораған тауыҡ. Мин баҫмайым тигән сысҡан. Мин дә баҫмайым тигән ҡор. Тауыҡ онды үҙе иҙеп ҡамыр баҫҡан да. Мейес кем яға тигән. Мин яҡмайым тигән сысҡан. Мин дә яҡмайым тигән ҡор. Тауыҡ үҙе яғып томалаған да, мейестә икмәкте кем бешерә тигән. Мин бешермәйем тигән сысҡан. Мин дә бешермәйем тигән ҡор. Тауыҡ икмәкте лә үҙе бешергән. Ҡабарып, ҡыҙарып бешкән икмәктәрҙе өҫтәлгә сығарып теҙгән дә. Ә икмәкте кем ашар дип һораған. Мин тигән дә өҫтәл артына килеп ултырған сысҡан. Мин дә ашайым тигән дә ҡор да килеп ултырған. Эй, юҡ. Эшләмәгән ашамай тигән тауыҡ. Ошоноң менән әкиәтебеҙ тамам. Һау булығыҙ, кескәй дуҫҡай.